famille, c'est l'intérieur de sa maison. Ça va faire la une des journaux. Ouais, Alors qu'il ferme sa gueule, c'est mieux. Moi, je suis carré, hein. والله لو كان هذا المنطقه عين ولا تولي وماشي هنانيين ايه يدينا بقى. كينو شرشو راه مين كي هكذا يدي والحر ما سخا مول كاين لو يدي روحني عري يروح بارا وخصني سبحانك الله العظيم نو مي سيغرو سي با فري لا ولا ناس مكتظين دقيوان اي دروك دوم داكولين زعما فينا هو راه وين ناس ديت سمعتي سيرا فاش كيف هكا دري شي ناس ديني سيرتان فيريتي ما يستحاش انت تديني يو انت يزراكم كي تعيشي يزراكم يجو زعما لو كونسيور اش تاك لي كونسيور يلا قالت خمسه كا لا خمسه كا اش مش ريبوندير الناس الناس روح جاك لهنا هنا شات تستفضي مانيك اكزاكتومون تطرطر طور ما كاين كذا دروح يدي وين ودنا هو الحرمه ودنا هو يشا لو يكسر الحرمه تقول لي عيط كي يجي ياكل تموت القبيله هو كاش ديك الحرمه داخل مش اسم ما باسكو سي كلابورتوس دي مو مو قال كان طمطو طمطوس طمطوس فد سبونتانيمون ابروبو دو لا روب كبير اللي هو لا كابيلي حتى 20 22 سنه à la tête de ce mouvement ou c'est la deux personnes de la Kabylie. Alors, retire-toi. Retire-toi. Mais oui, Koukdoud. Mais oui, Koukdoud, ils rachoutent ce soir. Classe. Ah ouais. Mais c'est dire que c'est votre détecteur. Respect, voilà, il y a que c'est Par exemple, pas une fois, pas deux fois, pas 50 fois. Qu'est-ce qu'il y a de machin, un vanu-pied pareil, qui va perturber tout un peuple, mais c'est pas possible. Alors, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il va y avoir ça, si. La situation est très dangereuse. La situation est très dangereuse. On doit faire quelque chose avant que ce soit trop tard. ترى هو راسك اللي نزل لهنايا كي قرر قد نروح من 1 اكتوبر قاعد في كميدري يمان عارفين اللي هنا اش دي فيجن بس شافي اللايف وبا ولا نو سمحي لي والهارت ولا سون فير اتونسيون كوم بار ازارو سي غار ازهر لي غا تا مي راك لي كرا لك واغوغ بورتابل هاكو تا الميديكش حاشاك الزيلاني تغا فلان ديه الدار فلان ديه الدار خماسه كومونتير ناس سيكل فرتا عيوض ناس سليد ايه تش كاع ناس ما دار قص سليد حكس غسر هو دوفون دوفون تاع وكذا قص ذاك كي اني اللي طري مكشيني انا لي مالكم توا بون ولا شا خدمه دماز ذكر لي زارشي مثلا كاز دين فيديو بور دوما اسكو اصبحت تبارطاجي وحق البرد هذيك راهي مانيز هاتا هاتا تعت ليماج دو مسيو زلال هاتا يا سمحي لي رن ما طوب تحانوت احقر بيقمة احقر بيقمة احقر بيقمة ارستهلا نكين استهلا وين اي كاثنا مجمل غير ذكرا باسكو سيغولي و تصيق لها اون 2019 والله هذا اختي ضحكو اون بلان لايف ديفون تو الموند اون 2019 كيس كي سي باسي اللي غادي تمور ذي الحراك انافا الور وشان دغوري كي راه براش قرارات الدرس نسير بور نو با فيزي وشان دغوري لا لا كاميروش لما كات مسترضق لا شايت مثلا شي با الموموتش في الغاره الوقت اللي جيتي سامباتيزون وبغي غير الفاروق غير القبايل لا كان شي با المومو لا كان خاطش واريض لي فيديو شنا ثني يدير لي فيديو يقتش كاع درابو الفرحات ديريار لوي كوش قرار الدرابو كابيل درابو الفرحات ديريار لوي اجما ماشي لي فوتو ماشي لي فيديوهات واليض اذ لا جوف وتسخسر غير جمير غير ديني غير الا داينو داينو زري انت هو اللي ودي الدونيس لا لا كيش قاف انت دي استمثنا ايش قاع دي فوتو كي لي فيديو كي استمثنا ناس لعنا ونتبارطاجي ثرا جتي فك خدمتي ترونسفير اثنتا وي غاشيني غير البريزيدون شنو فوالا شا خدم لي ميليتوينيك ناني نومنيك اميرو شيك ما نومنيك ونخدم اشماك كلمي غفل كلمين مساكيت لو كان ماشي لك لو كان يدفن تلفزيوني ذي العارك ولا كابيني ياك مي سي با مي دي لوروب ودار انت راه دي فيديو امثي ذاك دي لوروب
Eh, داين داين مي نو ما مرفورة شيخت انت تندي لك يو اس بي مي والله ما زمرة تقدر القبايل تقدرني والله عرض اللي عفرو كان تسناثر شواني دي ما باش مي دي لا بيتيشن زمرة تسدو Ah oui, parce que on va prendre les témoignages de tout le monde, des militants, des ministres, comment ils se comportent avec leurs menaces de mort, les menaces des gardes-corps, les menaces de Kbeiliyin, on va tout prendre. Hein? Ah, je ne laisse rien au hasard. Couchez les deux. Le culot de se présenter tous les jours dans des vidéos, c'est grave. Une chose que ce matin, je vais transmettre un petit message pour les maquistes et l'endagé. Il a dit même, est-ce que mon son, vous avez la chose, et vous avez un billet, il a dit des millions d'euros, et vous avez un billet, et vous avez un billet, et vous avez un nationalité française. Donc, vous avez un billet, même pas le quoi, vous êtes en train أماكن نحسب يكون ديك مثلا إلا قد تسخن شي سلعة نون تظن بلي لانديبوندونس ولا لا جامي أي غا تشاني ما كسر الكمام أقدر الكمام أخذهم من الحرمة غي قال أنا ويك سنف الله الحرمة أنا ما عندي ما ولاقي أنا ويك سنف الله أنا ويك زمان هذيك الحرمة أتمر القضايا جامي دلافي تعدينا نقول كان لا بروف أش يظن وقت عذابيت ودامي الآن لكن بلي كامل تقلبت لما تقوم تصدق بدو جوردي مقصر وقت عذاب سيتو تاكابيلي قالو شو تسعى إلا فيسا سيتوياسيون يخدم لا سيتوياسيون ولا وش يبود لا ناسيوناليتي فرونسيزي ولا وش تكون نتاع كون وي فوتر دوموند فوتر انفورماسيون تكون تفاها إلا تي روجيتي إيرلي 17h30 أراشد مي كرنا ذاكينين تنزيض موقل تاكين كونتو اناليز سات فراز بسيكولوجيكمون اش راك دفك هذاك دفك ان ريزولتا بوزيتيف بارابور او كومبورتمون دي ماكيست اي دو بريزيدون لوي ميم اي لاكورد اوكين امبورتونس اوكان ريسبي او كابيل باسكو يحس بيتن دل المال تنوزون اي غار باسكو لا لابيتود ما دمض لي دو تونو خذي راه غراوليو نك قصرا يدس بلوجير فوا جوي دوني دي كونساي يا راهي تاتاكي دي الوقت ني مالك بن حموش يتشكا سي سور دي تاكي قرا سا تاكي اميروش تكناسن اشحال سن تاكلي وكذا كذا ندير حبشه سميلان دي برا بور مناسي لي كابيل تكناسن 250 يورو بار موا ليكيفالون دو 6 مليون دينار هذه تشادي تادي كرافتنا شادي فقرات نروج هذه شعلا بورتابل دي رقم دي القبايل أم كي سنديكشم أم كي لطا إليزا كاليفي دو تيروريست إذني تني برسكو وسينا الخم من تسرتيف تشجان الغاشي مناصي رقم الديلي لايف لطا بروفيتي دلا سيتياسيون إبا برافو بور السيستم إفي دي بون ترافاي Tu menaces personne. En France, tu menaces quelqu'un, tu passes en justice. Est-ce que la déformation qu'il y a, c'est un peu de ça, c'est un honneur. Quand tu as dit que tu as dit la vidéo, il s'est dit, il est tombé maintenant. Il est que j'adore. Le tombé, oui, c'est pas n'importe qui. يعني تفلا سي هشام عبود يا دو زون سا سر كيماف داك السعيد يدم لي فيديو لي بورتي بلانت اشحال لي كوندانين هشام عبود يضلي تي كوندانين دي مارسي 37 000 euros d'amende qui doit verser à Saïd Sadi. Oui, il s'attaque à Saïd Sadi pour protéger d'être de ce Farhad, parce que c'est son ami d'enfance. Alors Farhad, aujourd'hui, il doit faire un geste, avec une cagnotte pour aider Hicham Aboud à payer ses dettes. D'ailleurs, la justice française, c'est un état de droit. Et on n'a pas le droit d'avoir un état de droit, tu menaces les gens et tu restes des bras.
Non, monsieur, tu menaces quelqu'un de mort, tu passes au tribunal et tu seras condamné. C'est tout à fait normal. Mais si tu veux répondre, par exemple, à mes propos, à mes idées, tu es le bienvenu. Mais de me menacer de mort, de me terroriser, de me faire au gouvernement, un série de khadar parce que tu es à l'âge, agma ou le choix de s'y C'est quand même, c'est honteux. Il y a une chose qui doit savoir. Tous les aguets nous sommes dans l'intérêt, nous sommes l'intérêt, le que nous sommes âgés, nous sommes vers l'Essen. Une chose qu'ils ne veulent pas comprendre. لكوني أقلان أن أصحاب في اللون نقاد في اللون تقديين نقاد في اللون أتوحم أتوحم ذا وناث نتعاون رياليتي أمس في لا تلحم بانطوك انت صاري شي انت صيي يلقلي ذا وناك نتعاون ماشي وني با كونتر بو وني كونتر لا بوليتيك وني كونتر بو زاك خاصة كاردال كمم خاصة كا نكلون بو بروتاج Parce que nous voilà, on a des optiques quand même, parce qu'on n'est pas, on n'a pas un très haut niveau de politique, mais nous avons un élastique d'or. Nous avons un loxar, nous avons un mitigalana, nous avons un minergalana. Nous avons un mokalaz, à ce gamme, là, je laisse une one. Donc, on a passé notre jeunesse à l'aise, bien, dans la sérénité, dans la joie et le bonheur. Donc, vous allez perdre votre jeunesse. نقف في الاول انا اقول صوفو يولا من كريد اقل معنا ولكن زالوا النار نقف في الاول دونك اون اجي بور فوتر انتيري يا بالرب اكوني ست اينني نكوني غادي نروح لحالكم وكوني غادي نروح وي سي بون سي لا اي بو كومبروندر بلي كو اقل وليد هذه فكره شده ولا غرك يسال محلاتي مليون دولار 160 مليار روح هيا بس كمل اوليك يا رشيد كمل الهضره كان قلت للبريزيدون انت سامعوا ونظام القاهره الى الناسيوناليتي فرونتال لو كان يحمل ثق ما يزال يقول تسوي يا ناسيوناليتي فرونتال واش نخدم ولا واش نجي ناسيوناليتي فرونتال اصلا المحلات اصلا بلي il a attaqué en justice pour le blanchiment d'argent. Je compte là, mais on compte un TG, on distance la moto, un petit jour, on prend un deux coulées. Et on se lame. Mais la ferme, c'est le roi, on t'a mis l'Ems, quand vous êtes quand même, vous êtes taxé comme terroriste par l'État, nous connaissons le roi, Adin Sofra, Arachagui, parce que, حسب الانتنسي دي توريست لكن يعني يحسب الوقت الانتنسي ناس حسب الوقت دي توريست ألو سلا بقوة إيمانويل نكون نعاون الخير كل ما بغى من الخير إيمانويل الله يبارك لا بس بس قرائن ون أبو الغالي لا سول شونس سمحي وليك بقرا رشيد أجمع لا سول شونس يسعان اللي دو تنو باش تفهم سي لا بيتيسيون أكاكي On va gagner la confiance de l'État, les Kouvaïli ne sont pas terroristes. D'accord? Qu'est-ce que cette crédibilité? Cette crédibilité, qu'est-ce que c'est qui est le Kouvaïli de l'Imak? Nous connaissons de prouver A plus B, que le Kouvaïli n'est pas Mac. Voilà le but de la pétition. Voilà. Après, oui, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit On ne connaît pas. Je ne suis pas un politicien, je ne connais pas et je n'aime pas la politique. Je suis qu'un artiste, je reste dans mon domaine. Mais nous la chourilif, mais nous la chourilif. Parce qu'il est important. Important. Parce que, en quelques minutes, le discours dit ça. Il l'a dit, c'est le Hawaii, je me suis mis à la pente. C'est la pétition, c'est la troisième voie, il va en être un peu plus tard. سنة ثانية حوس ديسكورس بلي قلقان سي واشو باسكو كما سيد زريت ما ينا عندنا هناك ديسكور عندنا هناك وداك يطبي لنا كني شطحنا كني البوفوار شي تني البوفوار هناك ثاني وتيد الخبار وي كني الصوت نتقن داك ليكس اكس ما كيش تنكيت الصوت نتقن داك كيت على ناس الخوف يقول دانا بوزين بلانت ثورة غير ملي كديو الخبار اخديني تاشكو زعما رشيد نهضر عمي رشيد كدي صوت الخبار اخديني تمني ويا
ومن بعد الشتو هذا شي خدام ان يجد يغرضين النيا يقول السر عندي غرضين ان شي غرضين يسكرنا كن لازم غير لي ريزو سوسيو اي حركي نخدم انا ذو ذافو ان الغار نقول شي كشمنا كن شدخن شي تشور الدخان ترى سنه فاندا بابا ما عندنا شي خدام ان ياك شو بيدي اسن اذا انا ذيك الدزايه صايد المفتاح باسكو كشد بالعب باش داني نقد الساعه الزداخ خلى اللي يشير بيش الجيريا ولا شي غادي تكن الخبو صافي دير لي برو باللي الصح خدمي ندير بوفوار اكزاكتومون على طول هذا شي انت لا تنكي غاتي دور وكرابي لا نجي غاتي دور ان يجد اسن تشين باللي التاكين اللي كازور نقد نتيجي والله رميتي نقد نبويرا ان صافي دير هذا غير شي دار لك لنا غير رجعتي لنا ايش واش شي الامير ديزاين اللي جدينا توري باش ديني من الخبور ما عندنا كني من زعما صافي دير الامير ديزاين اللي جدينا يا يا مو مازال الامير ديزاين داك ديك الخبور انا صح انا سد انا سد شي يخدم ماكويش داك شي يخدم ماكويش في ديك الداعيين عندي تاعين الا طراجو فوا ان هي كنحكي لي شي كثير على شرط النظر بالفوفوار ذو ذوائي أنا أعرف في مونينس أو العري رزق الناس أو يروح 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 رشيد دزق لك أنا تدفر لي لا رشيد بركان أنا تدفر لي وقلت لا بيتيسيون وقلت سي لا بيتيسيون دو تو لي زالجيريا إن با زعما إلا بارتي أ بارسون ما رنشد في اللي هوي ولا لا رشيد ولك تنسل رشيد تامو ماميروش ها رشيد تامو بيشير وي بيشير بيشير ولا روالك سمعي كان تكونفيرمي كان ما يكشم رشيد أبراك تفكى أول دقيقة رشيد وي قلق ذا طريب يا ولا رميشلي سيبو هيا سي بون نوفال مي ديكش مدار تيك توك ديريكت سي ميو كوم سا مش ليا ولا غير كيما alors on parle de la pétition je suis qui dit je suis sûr et certain que elle va arriver la pétition qu'elle s'ouvre dans le gouvernement algérien et je suis persuadé qu'il va donner que le gouvernement algérien va donner l'aval pour cette pétition pourquoi parce que vu que la France refuse d'extradition de dossier de terroriste là, je ne peux pas les appeler autrement, c'est une issue pour le gouvernement algérien de anéantir ce mouvement. Oui, oui, exactement. Et on trouve, c'est l'issue principale, c'est une issue pour le gouvernement algérien d'anéantir ce mouvement. Donc, pour nous, pas pour nous, pour la pétition, je pense que c'est quelque chose de bien. Voilà. Merci, Rachidek, Mawana Rorik. هذا انتو رغم البريزيدون بارمي بو ماشي دي واتساب اوين غري ولكن سلارة رشيد اقلي كيز يا ميروش اقلي يذك الو وي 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 اقلي يذك اقد نسال طريب يا الو وي وي ونطنطن الو ونطنطن بيان بات الو وي ونطنطن بيان الو لا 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 اك نسال بيان Qu'est-ce qui se passe? Allô? Oui, il y a qu'une seule, Rachid, il y a qu'une seule bien. Allô? Allô? Oui, Rachid. Où est-ce que c'est là? Où est-ce que c'est là? Où est-ce Ah, là, il doit avoir un problème au niveau de son téléphone, je pense. Hein? Ouais, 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 ouais. Rachid. Rachid Berkane. Allez, roi.
نور هات ذاك انا لا لا ولا شا يا ميش لي دي زاد مزيان رشيد نو البريزيدون البريزيدون ناس دالي اثا دي سوال رزاقي وي وي يا رشيد اكد نقرا لو والو فانا كاين بروبليم ولي Ah, d'accord. Ah, ok, ça doit être ça. Non, c'est le débit qui était faible, donc le live, c'était pas, j'allais dire, c'était pas commode pour moi. J'entendais, mais ça se coupait, c'est très assuré, même que tu le meras. Oui, non, non, je suis là, je ne connais que je suis là, mais mal, c'est pas grave, même à qui ça. Oui. C'est le WhatsApp, c'est le Viber, c'est TikTok, c'est n'importe quoi, l'essentiel on active. Voilà, Dieu merci, il y a des gens de bonne famille parmi nous, des gens qui veulent faire quelque chose d'important. Mourad Amiri, j'ai pas réussi à l'avoir, j'ai essayé de l'appeler, ça sonne, ça répond pas. J'espère que, voilà, ben là, qu'il s'est pas libéré parce que je sais qu'il a vraiment, il est chargé. Voilà, on dit qu'il m'a raté le wak, qu'il m'a raté 10 minutes. Adi, il est en train de se faire, il est en train de se faire, il est en train de se faire minuit, il est en train de se faire. Voilà. ناك قرنا كي زوار تاع مزاليت هو لوريك دي مينوت كي بور نو ديتاي ان تي بو دو راسوري كو كي دار بتوالين بارطاجي تيت ماتن لا بيتيسيون او تشيترا ابوني فو سور تيك توك و كنا نتبع ماك لي زيفينمون يا كي جوسكو بو اون ا تروا موا دوفون نو ويان دو كومونسي اه سي نوفو على القبيل مي جو سي كو سا فا ابوتير جو سي كون فا اريفي ا نوتر ا نوتر بوت تنمر ثوال غور كرشيد للبريزيدون ميرسي بوكو فهم زوار وي شوي با بريزيدون شوي سيتويان شوي اه تو بورت لو تيتر دو لاسوسياسيون ابري داي لا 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 نو مي جو بورت لو تيتر لاسوسياسيون داكور مي جو سوي ان طونك سيتويان ان طونك سيتويان سي سور ولا كيني ولا كيني داكي جو بارل با نو دو شونتر جو بارل نو دو سامبل سيتويان l'initiative citoyenne, dit en tant que citoyen, sa casquette professionnelle, politique, etc. Voilà, Kini, ma guitare, tu te dis, mais jamais, t'as qu'à vie, gâte. Un de dérat, tu Non, Tina, ça fait partie de ta personnalité, là, de tout. C'est mon calage. Bon, pour rassurer les personnes, non, on ne rassure pas les personnes. On doit plutôt, c'est au MAC de rassurer ces activistes du mal qui va les atteindre bientôt. Exactement. D'accord. Les sites, par contre, les signataires n'ont pas été rassurés. Comment tu vas assurer quelqu'un du bien? Et on n'est pas là, on n'est pas là pour tuer, mais on est là pour pour les aider, les aider, voilà, les expliquer, les dire, j'allais dire, les rendre plus attractifs, plus j'allais dire plus compréhensibles aux communs des mortels. Il a quand même fait, parce que c'est vrai, Kouriyoun, il y a des ici, il y a un petit peu. Si la team s'allie, nous aimerions la team. Quand on parle d'instance religieuse, qui n'est pas chose qui est chose parce que c'est une organisation avec une wina, de loi je fais la race d'un sphème, mais pour rassurer, au contraire, la sphère est une sphère, nous connaissons. Et nous devons être le phare. Le phare est le bruit, bien sûr. C'est historique. Bien sûr, donc c'est. Plus qu'historique, il n'y a que de la finalité. C'est pas la finalité dans le cadre de l'objectif, c'est d'agir. On doit agir en tant que citoyen. C'est à nous de prendre les choses en main. C'est à nous de prendre notre destin. C'est à nous de nous exprimer. Déjà, l'objectif numéro un est atteint. Oui. C'est de s'entendre entre nous. C'est d'avoir fait cette action. Cette action sera inscrite en lettres d'or dans l'histoire. Pour une fois, dans l'Algérie indépendante, c'est un groupe de citoyens qui a décidé de lancer une action. Ouais. Un citoyen. Un citoyen.
لا اوكين ريكوبيراسيون لا كي سام زوارو سي سنا زدين غير حاجه بتتطس وتزرين انا اشي مي لا بيتيسيون يا كينا غير باك لي انيشاتيف سيتويان بيرسون نوزرا او نو بورا لي زاتاكي تو سامبلومون باسكو اشي ناس زاف شيني الباكي سافي لونتون il prévoyait ce genre d'action mais il attendait le bon timing. Le bon timing, c'était de trouver une période, un moment pour lancer cette pétition. Il n'y a aucun enjeu électoral à SDS parce que il y a deux ans de cela qui n'est ah, parce qu'il y a des élections ah, parce qu'il y a tel objectif politique ou les choses signent, il n'y a rien, il n'y a pas d'enjeu. Il n'y a pas d'enjeu, c'est sain, c'est clair, c'est transparent. Ça veut dire, nous avons choisi le moment où aucune considération ne pourrait être collée à cette action. Et c'est pour ça qu'ils sont déstabilisés. Bien sûr, ils ne s'attendaient pas, ils ne s'attendaient pas à ça. Ils ne s'attendaient pas à ça. Ouais, ouais, c'est vrai. Ils ne s'attendaient pas à ça. C'est une bombe. Il y a des échos qui me parviennent du mouvement lui, enfin du mouvement, quel mouvement qui lui ment, il est, c'est la panique. Et pour et il y a une chose, c'est un mouvement qui est vraiment en panique. Fissner, qu'est-ce qu'il veut faire pour le 1er octobre, l'action qu'il veut faire pour le 1er octobre, l'analyse politique du Kafelès, c'est une action qui démontre que le mouvement est essoufflé. Il cherche, il n'a pas d'action à proposer, il n'a rien, il cherche à provoquer des choses, tout simplement. Il cherche à s'accrocher à une bouée de sauvetage, il est essoufflé, il est en noyade. Il y a une cague de faire autre chose. C'est un message que m'est adressé directement, parce que c'est très bien que je tiens beaucoup à la mémoire de mon père. Alors, c'est un appel à l'apaisement, c'est un appel pour arrêter... parce que ضرت مليح زعما يجي على يعجب الحال شي روماج او مارتير دو 63 كان بور موا سي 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 دوبل بان سي دوبل مور بور مون بير دو كونسيديري لو ماك اي لو اف اف اس او ميم نيفو اي دو لي تريتي انكور دو تيرورست دون سا ديكلاراسيون هناك نثير في هناك سي ميم برينسيپ لو ماك اي لو اف اف اس دو 63 Donc là, comment ils jouent sur les mots. Il y a juste une seule différence. Il n'y a que nous nerfs de l'islam, nous qu'on est pacifique. Ça signifie quoi? Toi qui lis, on t'a des lignes, tu comprends rapidement le message. Parce que j'ai pas besoin qu'ils fassent un dessin. Oui, vous savez, nous, c'est des terreaux. Voilà. Malgré ces... On ne rend pas hommage aux terroristes, logiquement. Les militants qui sont en 63, pour un état de droit, pour une Algérie. Pour instaurer un état démocratique. Tout simplement. D'ailleurs, Esmit Kersawaznik, le Maroc, Hafsin Koulish. Exactement. Au problème marocain. Exactement. Mais Hafsin, la guerre.